Абхазча derslerine devam ediyoruz. 141. ders, video olarak yayınlayacağız. Bugünkü harfimiz E. İlk kelimemiz аеҵәа. Аеҵәа yıldız demek. Аеҵәа. Аеҵәара yeşillik. Аеҵәара. Аефир yayın demek. Аефир. Еснагь her zaman. Еснагь. Еиҳа daha. Еиҳа. Еиҟароу eşit. Еиҟароу. Еилаԥсаны karışık. Еилаԥсаны. Еиҭа bir daha. Еиҭа. Аеҵәа, аеҵәара, аефир, еснагь, еиҳа, еиҟароу, еилаԥсаны, еиҭа.